Chwng tabuk phai sokpaijak 24 Ramchandra Ghat ni MLA borom gwnang Sir Ranjit ni hukbar khaimani bini o jaga o. Kwbangma thaimung, kwbangma manwi tongo oro o, chwng oro tini phai sokpaijak samung, kwbangma dophani bagwi samung khaimani bisingo bo obo haino jora mankha hinkhe bo bini hukbar tei obo haino khainani belai khe hamjago, haini bagwi bo belai khe saktharmung bai tini obo khai khlaijagwi tongo. Kwbangma bini oro varieties tongo, norok nukmanai. Kwbangma kaimung, kwbangma manwi tongo, nukmanai norokno chwng phunuknani thangwi tongo. Tei sinani thangnai chwng bo tamo tamo tong, obo swnglainai chwng. Omo khai wngkha thai, thai wngkha ta, bini malta. Mo kotor. Bini bwthai mo puraino khaka. Mo tabuk chwng khak chalainai. Mono khagwi rikha. Sir, bo tamo bumung? Mo malta ta. Malta? Malta. Oh. Mo timely kisa bithi rimaliya. Moni size nai nai rinang bwswk kaham. Mo mature wngkha. Iko mo tabuk, mo chwng tabuk chalainai ta mo. Kwbangma borok saimaya, saimaya tongna, ang niji phano saimaya, obo tamo jinis. Mo buphang. Kisu kisu bithi o timely rimani ni bagwi mo bwthai bwlai kormo kha, tabuk bithi bono chana rijaknai masing ni bagwi. Iko o masing paimani pore no bo taisa wngkha phainai ta tamo hwnwi bono. Iko omtwi no hamya rokno bwlai rokno rawi khibi rikhai kaham ta. Iko omtwi hamya rokno bwlai rokno rawi khibi rina nango. Khaiwi khibi rikha hwnkha khai. Bo taisa aro bwlai kaham asai sinai ta tabuk. Bono khe rai khibi rikha, hamya rokno khai rai khibi rikha hwnkha kaham. Bono khe khibi rikha ta. O bwthai chong. Oro thaisa bwthai tongo. Oro mankha. Kwbangma takhwlai khakha. Kai kisa bono o somoi moton bono twi rina nango, hwnkha kai tei emon ya. Hwnkha kai tei kisa bono chanani ma rinai, tabuk masing jora borok chanani, bithi ma risinai, bithi chawi wngkha kaino bo Choitro mas, Mag mas ni ses wngkhaino, Choitro mas wngkhaino bo buar phaisinai, tamo tei chakya khe buar phainai, a somoyo kisa. O buphang bo swk mane buphuru kaimani? Bini boyos tabuk 2 bosor wngkha. Acha. Oboni boyos tabuk 2 bosor wngkha. O 2 bosor onek khaikha. Hingkai chini oro, chini borok rok kanjam chayo khai wngkha. Hingkai iko omo bini size musuk toro, buini aro nahaino. Hingkai iko motwi size o omthai hai kaisa tongo. O omthai hai mo khai jat kaham ta. Mo jotoni kotor, mo tep kotor wngo. Hingkha khai o buphangni boyos hingkha khai nini mo prai 2 bosor wngkha ani mo kaimani ta. Khe prochur thai oro. Hingkhe mo khai taklai bithi kisa wngkongmani bagwi mo tabuk bithi rijaknai ta. Kamla thaijak, mo bithi rijak. Omo twi ta mo. Mo khai kisa, o yang khai kisa. Mo phangsa mo bo motamuti mo khai khe. Tongta moni onek varieties tongo. Mo. Mo wngkha ta. Mo khai. Mo khe ping pong bini onek varieties tongo. Longon. Mo khai longon ta. Mo kaham. Iko mo, mo wngkha ta. Mo wngkha mandar chao, mandar. Mandar chakha khe mo ta tini khe bithi wngkha sinai ta, kai mo tabuk harvest khaikha ta. Swkakha ta mono. Mono yang twi khai se rai bising. Hasidi. Iko mo muna ni ka mono mandar sao, ka mono no tini cover na ta. Kai onek kong. G9. G9. Mo khoi ni koto man tai ko bini bwthai ko mo tei. Iko mo khai G9 ni bwthai iko. Nukha. Iko mo G9. G9 thalik. Mo tabuk wngkha ta mo. Nukha o red banana kisa yong warwi wngkha, taisa bithi ri khe tabuk teha kaham kha tamo kha red banana. Oro jai thalik tongo. Iko mo. Mo bo kisa wngkha. Yong kisa wngkha iko mo. Sobse interesting kok tam saiman. Yong waro omo tabuk tini mo bosta khanai. Iko mo bosta khai tani. Nwng phano chai phano, jodi mo to khe piyaj bosta bai khai rikha kai, oro chai phutik phutik phatak kai yong wariya ta mo. Tei yong wariya mo kaham jai, tomo ta bosta sokogwi uro khai sinai ta. Mo khub rare variety chini oro ma thago. Mo Totapuri thaichuk. Mo Bangalore ni Totapuri hinjago. Bo kolok kolok khai wngkha khai mo Totapuri. Mo khai red ivory. Red ivory ba mo no ta kaisa wngkha Chiang Mai bo hinta. Red ivory mo. O hai rok thai mari, mane hai kang khe. Kwchak ka, kwchak wngwi bini wngkong ta bwthai kotor wngo. Eke mo kaisa 1 kg, 1.5 kg rok wngo mo bwthai ta. Mo. O hai rok market o sir bo bwswk kg rok phal? Market o mo ang taklai swngmani 400 taka rok sano kg ta per kg rok mo. Iko mo bo London no. Mono pruning hino, iko mo bosok oro rai rikha ta. Eko oro duita bread ma chaikha, hingkha kai mo pruning khai rikha, hingkha mo tabuk bread wng sinai ta. Mo khai. Kai mo bini boyos 8 mas, 8 mas o mo se growth wngkha kaham. Hingkha kai bono miski, hingkha kai tai compost sa rikha kai no kaham. Kai o yong ni bagwi iko mo yong chamani khe somoi mote ri maya. Hingkha oro yong ni kisa bithi rikha kai no o yong chamani ham. Hingkha bono yong chai rikha tonmo khani sa tamo. Hingkha kai mo korom wi thango. Hingkhe burun ni phano kaisa kusu joto to tikiya. Hingkhe mo prochur borai taklai motamuti darok kha khamani sai. Hingkhe mo 2 bosor bini boyos. Jokhon te bwthai pai thangkhai bono raphai ma rio. Raphai rimani pore hingkha kai no bo bwthai taisa bedek khali no thai ta. Hingkha kai oro tobak rok ni jala, mo taisa tor thangkhai no oro net rijak sinai ta. Net ri thangkha kai mo kaham wngnai ta. Tei mono tei sungchamani no bai thangkha wa, bo taisa sungchamani ta. Mo khai iko 7 mas. Oh, 7 months iko na mo? Mo 7 months iko. 7 months kaiya khumo. Prai nini 5 months iko. Ha, chwng July maso kaimani, bobo prochur thai kai ko, bini tabuk no o chikon no bini color phai thangkha nai nai di. Mo kai chikon no phai thangkha mo. Mo khai broad cool hino. Oh, broad cool. Broad cool. Bini khub naithok bwthai mo, iko chikon no bo thai ka. Prochur wngkha ta mo, thai ka mo. Iko bini color bo logi logi no phai thangkha. Bwthai color o. Bo kai mono wngkha khaijak ka. Mo ta kaisa jat. Mo khai khe late variety boroi. Mo kotor kotor kiting kiting wngo mo boroi ta. Mo khai kisa paithago last digi o bo mono. Hingkhe tao bini bubar barmani somoi. O somoio chwng sudu burun simi no patla khai spray khaikha kheno boroi mane kwbang thai o, hingkhe tei darok ta, abono burun spray khai rijak. Hingkhe omo variety ek ekta boroi ni ek ekta variety tongkha. Kwbangma bubar barkha bo. Omo bo amtwino. Oi, yang tongkho. Oi, mita. Kathani tumani, chikon chikon tumani. Mono ang bosta kotor o khai dakha. Khai dawi, mo wngkha. Mo kaisa Telkatani paimani jaga o 1200 na o. Mo khub kaham. Hingkha kai N18 hino, rambutan, mo Malaysia khub wngo, Thailand wngo. Hingkha kai bini bazar o kg. Rambutan. Rambutan. Hingkhe mo bwthai kaisa kaisa kisa bikhum gwnang hai bisingo. Bwswk tor emne sir abo? Mo khub wngko wngko, mwswk kiting kiting wngko. Khub rambutan hinwi wngkha o YouTube o search khaikha kheno nungnai mo. Mo khub kaham, mo 1200 taka khaiwi kwlai kha ta. Mo. Tei mo khub variety kaham no, tei mo khali kaijaknai, taklai chikon kainwi bono tonwi kha ta. Mo abo chikon chikon mwswk mwswk tubui mani. Hingkhe mo tabuk kaijaknai, masino kaijaknai. Hingkhe kai mo tabuk jinai kai rikha hingkhe bo khali khaino mo tong. wngkong mane thainai ta bo wngkong torwi thangnai, mo jinai tabuk kaijaknani wngkong tongo, hakor jotono miski rijak, mo jinai. Mo thalik khub kaham, tei mo wngkong ta. Hikai iko mo khai thalik, mo khai China lesu, mo nini bono wngkong mo China lesu, bono khub kaham, bini bwchlwi ekdom chikon, mo China lesu. Mo khai, mo China lesu, mo taklai kaimani 6 mas wngkha, mo mwswk torkha growth wngkha, yakhngo prochur miski rijak kha ta. Mo ta masingo nokhor thangkha, hai phano kaham no wngkha, toto kharap liya, onek wngkha bini phona wngkha, prai 8-10 ta phona wngkha, iko morok ta. Kai oro tei kaisa no ang variety phunuknani muchungo. Chini wngkha tongo, ang bono. Mo amlai. Mo khai chwng baire rogo nukmani, Delhi rogo thangkhai ba baire rogo thangkhai ba Agartala rogo nukkhai mo. Mo bini kotor kotor o amlai ta. Mo amlai kotor. Mo nini 10 ta ba 15 ta wngkha na 1 kg wngo mo wngkha amlai ta. Hwnkhe mo kaikha, mo pasta buphang tongo. Hoito mo khali rogo khai bini buar phainani sombhabona tongkha. Khub kaham mo variety. Tei desi bo kaikha. Jomoti khaino prai no iko o longon no, mo bo kaijaknai, o plot bo kaijaknai tabuk longon. Oro khai Thai longon bai nini wngkha China longon no kainani omo order rijak. Chara phaikha hwnkhe taklai rijak phaijaknai mo phaijaknai ta. Ebo mo suri suri khai bini watwi ni guni taklai twi male khetoni tei mo tabuk growth khub kaham wngo. Tamo khali no bubar phainai season o December o ba January first dige khe mo bubar phai thangnai ta. Mo khub kaham.